Pairi rwkha iko. Tabuk khe oini jaga ma thangjago nai. Kanya no pairi rwkha. Tabuk iko. Khaikha. Wow! Beautiful! Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Hai lamsok phiro nongno tei sani YouTube channel o. Hinkhe norok ani thumbnail nugui no saimankha na. Ang tini tam vlog no tubui phaikha. Hinkhe ang mem soro haijak miya phaimani hor wngmani bagwi vlog khaimaliya. Tei ani gana o ano logi rinai rok sabo naibaidi. Molo ano logi ri thuna hadi. Ora kwbangma bongoro naithok naithok. Menu. Hidi. Kwchak kwchak bo tongo, kotor kotor bo tongo, naithok menu sochai bai khe nahadi. Borok thupaio ani saka saka kaui haino nahadi. Menu. Menu. Borok miya horni thakhe ang bai thumani o jaga o. Hinkhe ayang tei tongkho 13 ta pho 13 ta hinkhe. Bangmani bongro aming kwbangma borok aming riui tono. Hinkhe tini hinkhe ang kailai panda o thanai. Ei gana o no kailai panda thang kau hinjak kailai panda thangnai. Norok nai tongdi chayui ani vlog no nongno je phunukma bising ang phunuknai. Hello guys, iko sokpaikha kaisa o tabuk. Late wngsukha, late wngsukha, kanya se phone phan romliya. Pura late sukha, kanya phone phan romliya tukui tongwi pho. Kanya se nai kanya nung tokhomo. Dari pagi. Makeup khainai tabuk khe baino. Ko tini first time malai bo bai makeup khaibai phunuknai late wngsukha. Pairi rwkha iko. Tabuk khe oini jaga ma thangjago nai. Kaisa pairi rwkha. Tabuk khe duita jaga ma thangjago nang tini. Tini khe tini, tini leng sinai. Hai tongo tabuk. Kanya na kanya haijak ba adu jora. Tei kaisa. Hai mo de bini bai. Hai oni ta sala sa. Kanya. Mwnai ti bai si malai phai chu, phai malai o jaga o naisidi. Bo sa ansa swkang swkang phaijak o jaga o. Ang miyan sin phaijak. Haise, mung mwsakha miya horo. Tangwi. Ya, enjoy khailai ya. Kusungma se barijak tota. Tangwi. Miya twi kwtwi rok nung khna ta. Miya haya. Twi kwtwi nung khna miya. Oroni. Oro phai malai phai kayang malai. Oroni phai. Nang first game ang khai kalangnai ho. Time kwrwi, time kwrwi. Ai haji dari phat phat sabo. Time kwrwi. Thang tong tabuk tei kaisa jaga o. Kaisa jaga pai phaikha. Tei kaisa jaga thang. Khe tei kaisa jaga eko. Tabuk hwnkhe tei kaisa jaga sok paikha. Oro paikhe tei kaisa mas ma thang jago tin tin ta. Video bo kaham kaham khe khai maliya, time kwrwi, jora kwrwi. Ani bagwi. Tabuk khe makeup khainai tei kaisa makeup khaiwi phunuknai nongno. Dosi dopra aswk video khai manglak, ani bagwi makeup khaiwi phunuksinai. Kanya no pairi rwkha, tabuk eko. Tabuk tei kaisa jaga thangnai, mokhe pairi rwkha. Tabuk tei kaisa, mokhe last mono last. Hini doi sinai, eko paikha. Sila, kanya pairi rwkha. Kanya no pairi rwkha eko. Mokhe tei kaisa last. Bai wngja sakadi kanya, kok bo saliya. Kaisa, yang thikna si dako face. Thikna si nukjakya. Eko mono ani last tinini. Agi bahai tongmani bahai nukha norok kanya no tini. Mai chana haijak. Ko. Ei. Mai chana haikha chwng tabuk. Bwrwi te kaham khe mai cha da. Pati makeup khai tongo bono tini. Jamai bai kanya iko. Omo khe kanya. Omo khe jamai. Paikha, paikha. Tini ni bagwi ani vlog boro no paikha. Hello guys, good morning. Hingkha hinkhe ang khe tabuk thuma bachakha. Bai soro se thusi o hinkhe tang bachai mwkhang rok sui paio ang. Hingkha hinkhe miya to video aswk khai maliya, tamo hwnmale makeup khaimani bagwi yang yang khaichikmani bagwi hai video khainani poito jora maliya, pura tinta tinta leng sukha. Hinkhe tini hinkhe bai soro thukha, hinkhe oro tei kaisa miya khaimano reception khaiwi tini thangsinai town o. Hinkhe naigwna tabuk tamorok songkha, nongno phunukma khe phunuknai. Norok chayawi logi tongdi ani vlog no. Sidi. Mo khe kodo. Mo khe mai ja. Mo mai. Mo kosoi bwtwi thok jinai. Cha chajak ya waisa phano. Naisidi. Onek, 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 onek koi bosorni pore wngkha na? 6-7 bosorni pore. Kumui sani miya sini mantri ang. Thangai, "E kumui," hinwi tei basa. "Ha? Sabo wngkha?" hinwi tiro. Bisra monjo misti chari kawi dor pokjagwi tong hinwi basa. "O, Rongmala ni sing khna," hinwi tiro. Ha, mui bangmani. Akar bokhorok rwini. Nama akran sabo? Akran. Mung maya. Ha? Mung maya akran. Mumbai akran? Mung maya ta. Oh, ang to mung ta mung. Bathar ang mung maya ta. Akran pubo. Chondona. Chondona ya. Oke. Mosule. Tamo akran siro. Tam jan sini sama. Naithokma bwla sa ibo. Naithokmo. Naithok naithok na. Mo somudro sini. Ih. Thok thok ba mo? Ang bwkra sa chiri bwle. Busu kwrwi ya mo? Busu aswk kwrwi, bahan kwbang. Bohok simi chepta ta ya. Busu kotor kotor ta na. Bwrwi kwsrang tiba na sidi hai bahai, bahai khe kaisa phano lor ya khe tong ta no sikla puru se kwsrang khe ba. Ta kaijak khai pura kwsrang. Bidi, bidi bwrwi. Pura bidi, bidi ani bai maya bo gwnang sa, agini thaikan bidi, bidi tisi bo. O kok le kubui ang somudro bo akhlai ban thwi mano pura kubui. Aswk kubui, oi. Oi, haja. Ang le puila phuru tamo hinwi uansuk tong thanda miya phaiya de ba. Hai tam bini bwkrajwk nukya, bupha bo nukya, to tong kwrwi khena. Ang bini buphrang jora masa tong sina hinwi tongo. O nogo miya habai phuru phano nukya ta, sai se maya khe ba. O nogo da? Sai miya ta. Nang nok nai khe na. Chwrai rok gwnang bwla. Bini nok tor man se. Ang le chikon sajak na hin tong. Ha, naisi bidi bidi tamni wa hamai o. Omo khe nini kha. Oro mani phai bo. Omo hwnkhe ang baro tongwi mani kha. Nwng agi bar tong haja? Udaipur? Udaipur pura se bangma bara ma phai ba. Bini kanya kwtal phuru phaimaya phano bini manwi naigina tabuk. Hingke reception ni bini naisigari. Sijak thaliya ta. Abo bon dol photo bui talang he logi logi gift rok phaima sa. Iko bo tam khai nai di. NCC khai phuru da bo. Police ni. Mo khe training center ni. Aphuru nok phai phuru. Iyong da? Bairan, bairan bwrwi heng tong ba phuru. Tabuk khe Tripura ni bwrwi khai ta. Kwai chakra kawi. Tabuk khe kwai chawi bwrwi khai thaka. Training center ni photo sa. Nukha. Naisidi. 85. Si sijak ya. Sikla purun ta. Mo khe sabsa. Mo ni bwsa da. Okra. O bwrwi khlai rwjak. Bwrwi ya diba. Phone ya sai da. Makeup khai rwjak. Naisidi agini bongni mangpili rok tongkha. Ang agini photo kaisa tong tong hoichi de kwrwi khna. Nini ra. Naidi. Tongthokjak tongo na? Ha? Ha? Tongthokjak tongo na? Ha? Ha? Tongthokjak tongo. Mwnwi tongthokjak tongo. Thang tong bui bai, ang naisingkhe chwla kaham sa. Ang tuli ni thang tong. Tabuk khe reception thang tong. Makeup khainai. Aro thang tong nai tong. Sai wi log ri tong. Kya? Aro tabuk hai reception no. Ayang jamai lamjak phai tongo, tabuk se 2ta baji tongkha, tini tei makeup dodi hinjak. Yang ni chwrai rok naisidi. Eko oro achukjaknai reception. Tang le tang no tang. Pai tongkha norok khe. Jamai korakjak. Putla bama se kwcham sio. Makeup khaimani video rwui maliya dosi doprani bagwi. Tabuk khe nogo thangwi tongo eko gari bai. Hinkhe tini ni video rok bahai wngkha norok comment khai sadi. Hinkhe tini ni bagwi video swng tongsinai, jotono no hor kaham.